Ubwanzu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kuyake gima mwancho muri ya bigita sene kia ndize TV ne mambingi nende tokumira na somorobele obwensa kia bono mambia na wasemere kwanenga kwa bere gokobuka buyenya sawo bwanchere kwa bere gokora litukeliga na wasemere kwanenga no gendete ko babuya kora chingi kitobe tutogotikana aboli tukole igoro goikera emambia ya bono igabo kabuka. Good morning mwancho muri ya saime omorobele obwensa kia bono mambia sangana into ya mase ya mwilinde tobe manya yari yabirika gokorekana kurwa chingongo chonsi inichense kerundo chingani go chiri chitariki 25 nemo chumutinyo kyanda umwako yegabu chiri bubere 24. Good morning ene kyanga mbone go gende takwero bilia sogoso igasi yago nyakwa biri ko goikirana pine location yago mwanchu muri elia sanga na intwe emambi yabona iga turanga bayiri bago basani bago manyanga ngakibabogete emambi yabona iga kerali tukulia alamisi mwanchu muri elia anigo tokumurikira amanganali amakoro nimetenga ebintu nebinge kwa biri gokorora kure chinga gikwaringi gokina asekolende amatukaye iga biaveire bigonchele go mwanchu muri ya TBT yago neriyeye emambia yabona iga mashabiki itonsi korase county ya Kisii, county ya Nyamira, chi county chonsi emerongere na isana na ibiri minsi ya Kenya nigo tukubaliga ni bene Waigo tutalikweba amashabiki kurwa ase chinse chiri cha maiko na inuso asomoro bili bensaki abono mambia elinde tomanyenga ense ya Kenya anenoro gongorwa busi ngaiya beire kego ikera igosanga n'intu mwanchu muri elia sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wego sanga nitekerengeli kiago wetrasi namba yesimi ya 0792192834 tobe tokoba libo elimu elitere nenkerubo Frida nolioka nekebuna chibicha niliogiria gukira sole asinchire yabene nerenya nchama Abigail Kikwegura Mariogia yabirga soa asembe manyanga omoroberio wensakia obeire gogo chaka boka soa imejo moroberio wensakia troyo mo turababere line topetoko ba libwa elimonenche kurukwa job maangi mashabiki tukurwa si county ya Kisii ebunge ya kitutu chache south kitutu chache north nyalibali chache nyalibali masaba umachoge chache umachoge vorabu bobasi bonchari south mugirango mwensi soa ase omoroberio Sakia mashabiki tukurwa se county elia Nyamira Borabu kitutu masaba not mugirango west mugirango mwensi nabini kuba boli mama waso moroberio Sakia troyomo turabere tobe tokobalibwa elimo chikaunti tonchoka na ine county ya Homa Bay Migori county ya Narok mwensi so aso moroberio Sakia tokwambuka wika ase county area Nakuru Kaptembo Shabab chinse mochonsi so aso moroberio Sakia tokwambuka wika ase omochomo nene wense cha Kenya Nairobi City the capital city of Africa mwensi so ase omoroberio Sakia chinse chirichesiko ense ya America ense area ya Canada emaitenga bakenya baitomare tugwetera makonwa senseria Lebanon ya dense mosiche Bahrain Kingdom mwensi so asomoroberio Sakia nabera nyarikane ngambono mo abere mo tabokia ekebago morigetigo timoka asikolende memoroberio Sakia ntori kubatiga isiko ntubwate meroberio asentunde ntanga ntukuba manyia ayabera kwene kigwa ase orogongo ruagusine chinsemo tonjo kana ine Entunda akaberto soa asa magazeti n'entunda ya gatatu twabato kumurekera boigo
ensemo ina gusanga nabageni baito asemambia bono turabete gusanga nere Bishop Lawrence Omambia uyurekerane ase studio ya bono bari amonabageni bande ase barabe bago kwanera anena mono lichiko libekire nese nomo senator oliawe county ya Tana River Danson Mungatana lichiko ligetie gochia komolekera abokoreri wechikanisa nabo igo okolikiwa wechikanisa lichiko lyabere talibera linene mbaikira nase studio na otomanyinga kerengere kyabon keke anemono kubwatekananga nerichike lilyabere koleta liberera linene ase ense yaicho ya Kenya kolino mwanju murele Ndezi TV unabotambe taraba togo chaka litukoleto ase nchirabere niko toko batwara soma lingana lya Nyasaye ekibungo kirituko bunagekoletwa sore n'umurubirio w'insakia mambia boni oturato gusoma kuru ase gitabu kia Ayubu ekebungo kemerongo 35 na ibere ogosoma kwaye 5 Nyasaye nigo agokura neliogiriaye asenchera yogukumia mono nigo agokora amang'ana amanene ayututanyare kumanya ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia mwantu murelia Ndezi TV alingana limwamuni gotebanga Elihu ogendrete gukwana choko soma kwayo gotanga tebanga ayo nigo agokora enkoro yane yeiguswa yatuma gocha asomoyo tegerera oigwe okura kweliogiriaye nogokura gokorwa ase umunwa oye nigo agotoma okoruma okukwarwa igoro gocha ase ensi yonsi okomesa kwaye wechinkoba nigo kogochera chinsinyo chiense elio liogiriaye liakoruma ere nigo agokura neliogi liobonene gose taliko gotanga okomesa elio eliogiriaye rio kugukura liaro Nyasaye nigo agokura neliogiriaye asenchera yokumia mono nigo akora amang'ana amanene ayitutanyare kumanya mwantumurelya Ndezi TV ndochenga oyo nomosani wa Ayubu olikorokunga Elihu oyolenge komwa ogosemere chinga kisirabeta konyora amakongu akabanga gagosiria abana baye akabagosiria enibo yaye kolende nigo Elihu agendate komo ogosemeria Elihu akomwa ogosemeria Ayubu gakomotebinga Nyasaye nigare omonene toigulingano neliogia nigo lingana enkoba likoruma kigima Nyasaye nigo ale oyo gokumena boigo amang'anaye agokora nigo ara manene otutanyare kumanya mwanju muri Ndezi TV no nebanga nigo ndrete gwetera amakongu ase obogima bwao ogosemberingo kwa imambi yabo nonkolinga tobasa gukwomoyo nabo kunyara goikirania alia oligeti goikirania asengenjo Nyasaye niga bwate chinguru Nyasaye niga nere manyara nabakobwera na okonya elinde nawe naye obe gogo ikirania kerenga kali obwate ase ogima emechandelia oendrete gwetera nigere eyegeka egeke kolende twaro gosemelia ase Nyasaye nere oranyare gukubwera okunako gosoma goito ase emambi ya abono bwakire buya kerugo wakire buya sana na kimambia ere mambia nembiere ndochenga nabere ngo kabia enchembia mbogete ndochenga litukulia netukolithia tukorokanga alito tukunyulia amang'ana makoro kabisa bose abasongo bose abantu bakone muntu wobekinyamure rwakerokanga Throwback Thursday TBT tukunyulia amang'ana alia makoro na itwarura ma tutama utaligerete sokorwa tokumanya sogochia usina bora abe gosirera ande yake mata bantu mbaro bamenyeta senseye patama etinga imanga yani bugimo bwa bataburo beti bosenga kiboko genda monta kuboka ora nemere muragera chakwe yana igentekenene kagichakwe yana ono matekero omenyete bugimo bongo bunobwo obugimo bwenyoni mate nyoni zego chianda mugondo koge kanyamwasimeka
ya ili kibando chene kabisa kolende omuno muntu mwanya bantu no bwenda tobe gukwirobe tudo manyenga ikwarure ainga yoli getikochi muntu arakuboli emyaka ebere kurubono nkyo ligetiokora maito kwikotu alikendo komote kabisa wiko manyenga sama na mambi wiko manya mambi ngyo bwena takora bende kolendo matenga na ego chasi nyaba sacha anemono nkinkoli marago nyoro mogaka wikira saa 10 taramanya nkiago cha koli marago anemono bali chi bachelors wikira saa 10 taramanya saa 11 taramanya ninki lakini ndio kongo kinaba subati abangete weekingi mo kwanza kuna chirusa chiko chakoba umusubati amaite mande egedeli marabwani ando musubati mungaini ya role skuru ya sikiru agwetera daraja gali osechirere angano enyakoe kabisa andole tamanya bwali osebyasi manyanga ebi lanje gere sorted ebyasi omochere e cabbage bas you are sorted dekera bana ba ngire sukuru kolende file to bai yani to baitie cabbage mande mpaka friday kwani nebisusu bale ndomaite unatoko balance ebisusu na biko lie kabichi yoka ebisusu ne sukuma biko sukuma umusubati naroyo mo umusacho tali kugora nyama ono igatuka ngalero ni kabichi bali mambi ni kabichi bali musubati kandenga bono kwani ntune bisusure kuli kabichi no musacha nere counter free na denga lero ni counter ayote tukuli nyama kile tuka ne simba yo senendo ke moni kwaba counter frida tabu ati come back oga kana liwe bangete akajara ngo bangire ase kolende frida lano tuko inyolia amangana ali amakoro ase tuabete tukorwa kegima timadinga no kinete chinga kichirie simi etarenge kenyoro yani eta esimi kwale konya no montoyo moyo buhate no kinete ngaki kabisa kwale kwa ndi jirani yumuza tukwa na mumurume no kali Nairobi ose anko yao mokwenda mwasa besimu bono bokumbolinga wa kesimu nerega asaba ake ocho mochioli kwalenge gwaka gochia osimo umuchioli mocha mwasa besimi etokinga toyo matabo ko mungo babo alengo ekyagera igwaka chinga kichiria ega chinga kichiria wasukire kabisa lakini ende tima etinga mbaro baki nete chinga kichiri kwa kubeka ka coin akasimikaliga simu ya jamii kubeka shilingi ndo chinga ito itumikete ntuwa bakaka na utu atumikete chisimu chiria kwa kubeka ka coin ime kwa na wakwa na sisi meku shilingi yako na mangana akayesibe yali gotoka kayali sisi miechichi alikobekwa chinze monchiro konyoranga akataoniga bose akachiro abuno bando konya babangetera ini fedo goikobara mangana tuli kugamba mangana mange leno limu atore chimbo cyo kugamba nga free kwana straight to the point na ndi kole neti maiti bosembara wabaki nete chinga kichiri kwale gotebanga simichitale ngo buyega bononyo muko umira no muntu muko gambanga limu anyora ndinga weekend aramisi tumira nde saa 10 kabisa asegete kudo wega kwale kolenda chinsa alafu goiga kwari ko bige kemanyerere ncheraga ari umuntu amanye nga wetire go storaita onyene ogo torito kwarutanse abo chaka taka konyoranga rito ndiroro aho manyoyo etire igo ngumira na toregare obole mereri sisimishika rero bando mubate bole mereri free ogo te yo muntu ngatumira na chinza gite anye toreko gechigwe totate bintu bwango mapema nkioko dileri nyomba nkioko kora aleko antalika nigento bwata ubukiro nigento muwa bangete asikioko nyorero kama yochakanga hello yona endoche mwanya komera nabona litanga ni mukomera na
no okwa kesimi wakaya sumukawo ulikuwa nyako korang oyo koyimo kinere Obwate wasiwasi raki kwanza ukora utwara chitangutangu na ashaike ngochare kwanya korigereria ensa na kichigo skaiga kwanya wage simirio kariyo kagose ngoikare ona abu mumanya inite amuchaka ne kuri gani asomo bagani otara chinsemo chionsi otaroje na ende bono bunantu aba Africa tama etinga left right tutoma etinga moina ligero cha moino kuna waso erega atenga agweso tere nego ligero liensemo mate fida rogoro na mate nchirenga ni kero muntu na bwate rogoro yae kero muntu na bwate mate yae kabisa mato soke para gaiga muntu onye ni pare korogoro ase korokoro mucho bosongo ikanya kwa ote yu muntu atene okoboko gukori osoko be kero muntu na bate binga rogoro yane inga rogoro yane egochia mate yane egochia kurende freedom che tima tinga no mato muchando gwichisimya osere mbake binyoro naro che bichemo abantu bali kenyoro kero muntu abwate simya naro chenga muchando bwechi simye golinga se emeche menene batari gukwanirana bakanyaraga kero muntu ari business simyaye makano ne chinga kechiri abantu bakoragera mesa konyora nk'umuntu abwate tobo esimi no kuboko komo endagera no kuboko konde na agenderete konya go browse gari ondete yugo kwanira na baba free nyomba gari ondete yugo kwanira onde anyare TV akirigo cyabo nandikira umuntu abwate esimi yaye akora ibintu byaye abo kumubona ne bwakiri asense icyo akenya madenga simi cyabere kingiya cyaroroberi kinkwana cyaroroberi amangana mangara kine konde cyaretira umuchando rucinga bono bantu mbali ukwana lakini no matenge myake yali tokukina ili twalenge tokukina simjita lengo no matenge to amanyate fuire twali wikana twakwanirana twagamba nali bono nali obwamate bwali ngobya onya gwachira magokoro mwekaransa magokoro kubori naki ngakinka abantu bagendrete okugambinga bono mumromi no ngayaberete aye ngakiskuru ekwirete iskuru elinko yigotore mbuya momenyete mwagamba ocha okwemegano unakinete okwegeri chimbwa chingi amaite abantu bali abakuru bali gote direct ekeraro bigento ekeraro chinga gwakorera magoso agocha no mugano Edwinga yabantu bali abakuru bali koruzi megana ne kemane yani ngoga susu no ganja kubaedo we dia traira na bona armaiga ngai bali koruzi meganiri emeganeria maite kiregesako nkibwate megano yae kubwate kananga ni kibagokora akamugano nkaro maite megano nero buno gasuo no ganjogu ndo maite nga ni megano tukuru stories ajaba lakini ni megano gete yabwata maegerio saino ate yo mwana wekerero bona iganga ye story ogasusu no ganjo ogo boli ngire nchikorora ngayo gasusu yo ale ndaite ngende muboli amaboli boli ngora kya yoga susu oyu no gancho wenga kibamenye tamo belinde mbaboli lakini ndo maita bana balero babiri bagosoka ono babiri bakogenda no nyanga chitaro mwana kari class 3 iriwe game pakoro enjogu ninki bono mbali gutwara ogotaka kumanya kulia abana aba niko batete kora Spiderman batete kora Batman chikatun kabisa igonaro amangana abere gagonjere kuri ndo Frida na banchani ni kubaro ikaransa bagamba Frida moko ligere ni moko kwana simite yo moko gamba bana yose riri twagambe teliri tanga ntutaracha nyomba story yintu abange to bamatoka ko tegero monda menyo magwa ya njira Frida ngwendete matenjire yo kamura mu korona no muchando boke bongo ikaransa kwagamba kora kuona kiri tukoli hali alenge ikaransa kora bekesi mikando motebi na kiri tukoli hali alenge jembi na alenge motebi emeganeri no ene yemeremo ilikuwa rora muntu narako gosera matenga lero Frida kwaru stress mwagamba osoma ete nakingote yabantunga abasebelote tekonyoma
nyomu musani ko umuntu mumanya ine umuntu utaikorosa kobera nere maita basani mbaro ikaranza virira kuhagamba chinsa cyuka kikubutuka igisundike kubarusyo asingenje obosani bwera no gwekerega kigo ando bawa ko moshene no cyase jobo aroje nga tari moshene frida no kugamba gono ino moshene wa ndo dikero roko gamba no moshene tari lazima mugamba abantu Ambo gamba bugima lakini nani manya frida ngato kugamba with the examples kugamba utagambe tibantu yes na bereigo abantu mbaro wana waiko onyomo montori mogwa kana udaku derili udaku mogwa karazo mondo mwamo chongo une wenerede una chinsa chiroro by the way ere buyakima ko onana ko watu mugano yomo bumo ntomo nene kigima sensitive ya Kenya mu CEO we kampuni ya moimen site ya Kenya ate banga egendo kyabere ko mukonya so bimabuaye ni ga maintenance gotwara chinga kininka yae ate banga ere kire wiki na bwatire tikeli mu bakwenda no mu rugyo ye baikaransa bagamba kugamba guka simiyete yo Frida kero munda bite simikando bite simikando na boya ate banga ere nama tinga basi abange baso nyomba saa 8 ya botuko kini ero maintain ringa saa 2 ozere nyombo twara chinga ki maite Frida basacha mbara bana babata maite bana mbako maite bago moigwa umwana goja ukomanya kera kinire maite umwana karomoke kwanye kuria raising umwana ekeraromoke umuntu naro kumubwato umwana otebanga sawa talikolera umuntu nawe cikumu abana bakemba maite timaite kibako cyabamanya Frida tumanyange mambya bana chawe aratinda amanya ngiye kumanya yo mama abo mebiri musuriri amabere nabakomanya wosala fo tateberi yako ngana rete ikini kilikiaye all right asikwende basacha bandi bana baba maite omwana akochikubwato umwana otuma asikwende mwanchumurere undezi TV mambya bana bosangana intwe anmono igoro yenjiroro chinga korwa tutwara chisimi njira kiyo bwamate bwabeire bwako bosebo gosareka ase chinsemo nabo gonkyo kwinyora matukali ya makoro anemono konyokera chisimi staraba chigocha aso bongenga nkikiaberege gonchiria jereke baraba usangana intwe mambya bana Sasa nsemeria mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boy gosanga na into gwetrase namba yesimi ya 0792192834. Askurende toko batogo suka bosio na kumurikira amangana majia berega kwene kigwa nigo ense ya Israel egendrete ko sagana ense ya Lebanon akorengana na Kenya bari me ense ya Lebanon nigo babere bago saba ogokonya na kurusigwa kurwa ase ense meyo ingubatikananga nigo bosagani obubwabere boko tigabanta bange bacandikete na bange babo gusiria abagima babo igati abasubati kurwa asorogongo rwagusi imenseria ya Lebanon nigo babere bakorwa okobolinga babe bago konya roboto beto kwarirwa nomusakito mangana majia Vincent Onyanja Abafrika ane n'Abakenya bareme ya Lebanon nigo bono benyorira sabe kubwatikana n'ikisegi kigendrete kwene kigwa ekero Israeli yasaganire ensemo ya Beruta yogotoka ime ya Lebanon gati yabali bakorwa orugongo rwa gusini kuba oborere oguma bwabo nakugania serikali kumeke gitambukiro kya bwango elikonyara kubakonya kolende na seki ensemo ya Beruta yogotoka ime ya Lebanon egosaganwa na Israel Chakupani kwa nzila wametulipua. Siwezi toka dadangu mpaka wakuje wanitoe. Hii ndio situation hapa sasa hivi yenye naongea na wewe. Nyumba imeenda chini. Mimi niko siwezi toka. Sijui venye nitatoka nje kuna waka moto.
Omonchu murigeria ntaite nkomanyibuna ekiombenkero kia bantu gikuru kwa Hezbollah nigo Israeli agotea buna Hezbollah nigo kegosirwa na Iran egetabwati wa matobuya na Israel ekiombekio asege kia miaka 30 nigo kiabirige kuragwa na Hassan Nasera wanyina botanya korokana abange nigo bakumuigwa na komorase mitandao watamanyeti asare aso mwaka wechiri bubere na 15 mo 2016 nigo muraibwe kembeke kia Hezbollah Hassan Nasara abegeta sobwasi orebuna endagara na kiregento kalibago tumeka asekyombekyo nigo bakoegwa na gusirwa n'Abaislam korwa asenseria ya Iran wanyina bo abande nigo bagotebuna Hezbollah nensemogete yoborendi korwa Iran Amerika na Israel onyorebuna ngati tinse chiristabwati obwa matobuya amo nense ya Iran onyorebuna ekerokerie kembeke Hezbollah kegotoka semo ya Beirut ime ya Lebanon na kikiagadire bono enseri ya Israel konyara gosaga nekyombekyo asekerenga buna nigo bagosirwa na Iran abu bare ababisa babo egento kiagadire ense ya Lebanon kwenyora sabe kubwatikana nekyombeke Hezbollah kutoka ensemo ya Beirut asenseria ya Lebanon gati ya baria babartoguma bwabo ime ya Lebanon bagenrete kuchandekana n'abasubati ego bagenrete kunyiboria ense ya Kenya konyara gosoga trabonrongo Afrika sobwagare eliko nyara kubatoria Sina naitwa Felista Nyaticho Mwenga. Niko Lebanon. Saidi Sasale lakini niko mountain. Lesi yenye naitwa St. George. Terrible. Saa kama leo pomu zimelia the whole night. Hakuna kulala, nyumba inatingisika mpaka ikakilage kwa room yao. Karibu yanguke nikakimbia kwenda kuambia bosi wangu ya kwamba nyumba inaanguka, akaniambia hakuna kitu, enda ulale. Tafadhali tunaomba serikali yetu ya Kenya tusaidie. Ati ya barobu bakurasorongora gusibo igoni igo bateberuna nigo barasabe na bande konyara kubwato ko ujumbe cyabo asensemo yemtandao. Gosoma aliya bari kirem oyomo ase grupo ya WhatsApp emanyikante buna Team Lebanon nigo agotebaiga tell mama I did the best. Unyorete rebeka nabange ujumbe nde ase grupo ya Team Lebanon nigo agotebaiga nikikufa oye ambieni mtoto wangu nampenda tena sana na nimekufa nikijaribu, at least I did the best I could. Emoji ya marga uko na kukubolia kuruase abasubati anemono balensemeli ya Lebanon ensemo ya Beirut eye gasa inego saganwa nenseria ya Israel okuboli nkolibuna abasubati aba mbakonye kurwa asensemeyo Ndizi TV Vincent Onyancha. Okay, nebikorwa byogoichana kigima ekero konyoranga abantu kurwa sorogongorwa Afrika wasikura sense ya Kenya babire bagosoka gocha asechinse kiri chesko elinde kweli elia engelia komenya konyoranga chisegi cyabere chigo tubuka kulinde yotokubasabera omorembe ndeni gotokubole serikali kurwa sense ya Kenya ene kinga ngobasirere ande babe bakwirana ngatimeti jobu nkyora bekukwanira yoringa niyo Chani kigima ekatorocinga ebirero byaba Kenya bali asenseria ya Lebanon no goichanya okonene abange babotorocinga babete bakorwa se orogongo rwagusi bali no gosemelinga mbaje konyora emerimo igira chikokonya none chinka chiabo kulende bonensi aberege gonchoka wendende otokobato kunya kubasabiranga nyasabe gakobakonya ne mochenge chine chinkonke gima ase ense nawe oni gotokosabo morembe igati chinseji ibere matenga akatokoranga o sigichiko bachiko nekigwa ni gokonyoranga abasubate na abana bago chandeka kigima totosabanga morembe obokwenekigwa ase ense yo kenenge orabe gokoranya morembe toyo wendo tosaba no morembe nabo igo obwamate obuya elinde kwenekinga abamenyi abantu barute gusikera balense seria America nabo tukubule serikali ya Kenya boy babe kwene kinga yaberige ko ruo musade nabo kubakonya nako batoli bayirane asense ya Kenya. Okay. Kero tokende takumurikira agende takokorikana nige kyombe gia it is well
kiabeteke gukora etare ase skuru ya Nyakome Friends Special School eyo gutoka ase sub county ya Marani ilinde koena na endagera nabo igo amaigerio igoro ya gender based violence ase abana bali bayiboire no bole mabu gotaigwa nabo igo bali batali gukwana aya aiga no kobakonya ase ebinyoro nabo igo koba obasemya bokumanya oboene bwabo batali koyunererwa muri kicho daipa nasanya na betika gutwariganiria orobotiro ebyombe aho bidali bya serikali nigo bigendete kona no bokonyi kinga kiombe kya itiswell CBO gyakoletaro ya bene na gwikira abana banyakome Friends Special School abwe bayiboire no barema bugotaigwa na ogokwana Marita Nkuruku Felistas Orenge kokorega sinikiombe kuruku itiswell community based organization egokorega sigaiga gusi twachire rero se skuru ya Nyakome irindego kwana n'abana be skuru ye iguru una baranyare konyora obumaene bwabo kero omuntu aberega kuba chegi in such cases like defilement on the way how they can access justice in the courts, because we realized most of these children, they are so vulnerable. They don't have the information. When people go against their rights, they don't know where to report and the procedure to report so that they can get justice. So that's why we're here today to educate these our young brothers and sisters on the best way to access justice. Gusangani gitaseni kya Ndizi TV bagateneneri bekyombeekyo nigo batebanga nigo bari nekirenga kyo gusira abana bari bakuru achinka kitali kwenyara nabo igo kwena na amaigelyo yo kumanya obwene bwabo batali kounererigwa. Under this program we visit schools with persons with disability. That's our major program we're doing under this program, which is funded by International Solidarity Foundation. As an organization, we do legal representation in the court for GBV survivors. That's our other thematic area. We also do mentorship and we do also sexual reproductive health. Gukwana ndo mwalimu munene bwe skuru ye Cosmas Nyarenchi nigatebirenga abibulia bange nigo batali kona na libagaligi ya guchia sabana babo ili banyale konyora amasomo. Our learners in our school come from very vulnerable backgrounds, and many of them in most cases are neglected by their parents. In fact, even as we open school, we find that quite a number of learners, after being brought to school, the parents have never made a follow-up. Even payment of school fees is a challenge. And we're even following up on a few cases where a parent promises to pay fees, but after they have left school, they switch off their phones. Komenta nayo ni gobona boliri abaiboli koira abana baiga baiboire no bale maguna abana bande nabaigo ko bali bagaligia asebinyoro ili banyale ko baba kwegendereria asama tukali bosio. Learners, just like any other child in Kenya, are entitled to education and inclusivity or inclusion in all aspects of the community. Because what we learn here is what is learned elsewhere for learners who have no such disability. So we encourage the parents and other communities to also accept these learners as they are, and once they are back into their homes and communities, let them be seen as people who are just like any other. That the community accepts these people, and above all, because of the challenge of communication, we encourage that all members in the community should try at least to learn the sign language so that they can be able to communicate. Because in most cases, the communication barrier is what makes people think that these learners are maybe a problem in society. Kuripoti Ndizi TV kurwa Nyakome Friends Special School yotoka imeye wadi ya Marani ebunge ya kitutu cha chenoti litana nkuru kwa Dipon asanya Mwanchumulia Ndizi TV igetambokero ekia anemono ekotokoranga nigo ebyombe bitari bya serikali byendete gwesoki bene na kurugusira gucia ase abana balia bagendrete busabwato imechando ao batali kuigona boigo bali babwate
omuchando bwigo bugotakwana ingera kwaneri gorengane nere biya bana nabo baba gotalirwa baba gosemirwa kegima anene igoro yokumanya oboene bwabo nere biyanga baba bagwikwa anyo maita bande mbaroro konyora ngaba ko baba gwatana na abana bale ando nyento gosemia abana nabo mbago chikumanya ngani kibabwenete gokora asobuma bwabo kone nege tambukirekia asokoranga ebyombe aangwa sokebere byabe gwikira na sechinse mochiri nabo igokobasira bene nditambukero kere ikia kigima asengencho abana bali boigo na bengencho kigima mbere babere bako babantu bengencho kigima babere bakonyano nyanga ne chinka cyabo imaitenga abana mbarona ende batali koyu gukorende bakora bakogosoli chigosoli chiri cyumupira mbere bakominyo kambale bakora kwanya kora ngate kwa bere bakora nga chinga kinje tokotwara ekemina kuri Paralympics abantu bali gwato bali mabakora bakokora munyo kwanya ngo mwana ro gwate talanta wetira se talanta eliyaye obaga konya no nenkeri yaye igo amwana kwanya ru mwana ngabuno uyo totebanga no mwari ugima musire akwene kinga ubugima bwabere bukwendera asenchira ere endonke tugusuka bosini gabarai ababere bakuburiwa gusira abare no bolema eliyo kogendereria ubugima bwabo ni gabete gagukwanwa no musamaria omuya samarita kefa sagana oyo betabotalira chinka ao imewodi ya gesusu asabetega kurua ogusira gwechi wheelchair asabana balia bare no bolema na bwiga abantu bare no bolema ase abantu benseme babatakogokere tambukire kino ko bakumugania abe gakugendera nomo yo oyo tangtorarango kyo roboti robetero ko enekiwa Makika yogo chandika ase egekanigo bale no bole makuru ase chinka abanyora ogusirwa wechuwiricha eriko bakonya gusuka kurwa se enseme ya moguchiye yende okwana omusamaria kebasagana nigo ali ira yogo tara chinka eriko basira abange bangabu nabo nane wheelchair obumagako kurukamao na ruana cha buochungo misabisabe sublocation umongina tari kwenya asa isaranste no isaranste kurumambi paka maraboba kendi gyonsi na bakorera hapo ile karanga tanga kendi gyonsi mu understand tinga kendi gyonsi nge keri binadamu abone tokora onye muntu tayo kumusuka kurwabo na gukorera ari no mo akwenye kitari yake ne atari kwenya igo bono na rambi yanga no mungune mokonye mo wheelchair egere bwesukia embura ni twana bagwesuki bono umugaso no cyana bagwesuki agenda sakendo nacha no mucyo yega bono masabo asinde munno yorange nasinde gaiga nabwata abana babira bamura oyo monene nero cyandikete muno nanda sauri yaro murito bona kinaranga ndatoro munno nare wheelchair egere umumuro yanyari gwesuki bweka na mwabogega narore nga umuntu karibwe katakonyara kumusukia ninche mo basadio murango abwaso mwana yo uliche igweta byaso ime nande yasoka isiko nonya nabo nigo igati yabo barera emechando bagwetera anene okwanekia bamwe abongo sukabale ase bagokera obokonyo bo na kuboria sagana gutakwa moyo erio agenderere gusira abande ndembiya mano asinga chumu noyo no rwada amatuka mange munoro chemunare sa tari kwenyara nando sipia segara gagwe ko rasare ono na twaro de biya mana singi chumu gambisagana okorira maya nonye ni ntubono ekara kuboria ekoroga kaena turi gusoka isiko nere tokwa onde tuyera soka nyono yomo tigamo sese nuwo mugambi biya mono na ndo konya abantu tadi yo gweka boigomba nekia chinga kicinyororo ase ogusukia eyamate yabo engakia baboria abarai wesokia eri gusira abare no borema ase ebinyoro no mugoko munene mono sana ase nyinjo mwako yone konya igonko mubuguri na masoki isiko nande na mubuguri na muira nyumba lakini nyasaye rero nkoreira amayante ibigutia ase bituko gutia ase ibinde ondete ire kirogo bono ndochi negasi ne chemberera isi yake ase nyinjo gonko banko masokeri nande ginko muira ni nyumba mwako kambi ya mono na ndosi senegwe ase byonse bwankoreira bono nabeko mbere gasire isi gosoki nani umwana oyo yakara konyengo muimuke Mbo atabaroire babere doba no yoromo muroira mana no maneno koimukiwa lakini ngwa kambi ya mono
ase ogonkonya nare mono nkoboria abaminto moirereite chikura mogenderete bana ase obogambi mwesoki naino mokonya chingaki buna echi chia abanto tobwate abarwaire ase emechi kando kando buna bono oyo minto erure otari ase bogambi lakini bwanchire gonkonya andeteire wheelchair nding'ani nchibwe kantaete gokonya onde bwensi nere wigwete ng'ana bata chinguru gaki twagusabire ng'ana bogwanchonyo gotaete gokonya oichokonya. Penuel Omete, Ndizi TV. Egitambukiro ekia sana kurwa asumurai kefasagane kera gutarira chinka na boigo kwene kyanga ngusira ali bali no bolema inde kwene kyanga na barubongo esuke bali ili kogenda no bugima bwabo kero kuri ile nga he amateyo nigo yabirige kwerera imichando bagwetera ano monchi muri atiri ko baraise kero bwate montore no bolema utali kunyara butara eko betelenga kwa baguko muhimuke kwa mosoki isiko na inde kwa baguko muirania kuri inde na babiri bakonyorera wheelchair echo mbachiko bagwesukya kurwa senseme mogotia senseme inde tambukere kia ekero konyoranga muntu teria suburai akaba wesoki bene na kovanga gakurwa ogusira na kifira tole to kwanira somurubiri bwensakya talinga lazima obe gokoba omurai na boko tebanga kibesa kotera se kibesa kiri cyane kinkembwate umuntu nare omogotwa se ekinyoro kiane umuntu naro chandikite ase ekinyoro kiane kwaba gukurwa ogusira asali yunere nkira abentura bituko batugusirana edinde kwane kinga twabeire tokogendereria ense yeito ya Kenya kurwa sekerenge kemoika sekerengo kende ase kolinde boyo tukusaba bare bara sibirugo boyo mbale baire emeremo engabuni baba gosoki bene nakubeka emero video ere buyake kimalinde kwane kinga twabeire tokugendereria ense yeito ya Kenya nabo gusira abantu bare no bolema ere buyake kimaigo nandi tokotebanga onde bwensi talirezima obego ko bumurai omenya ko imukege tambukiro kyogosiro nyako bwate no moyo bukoro nabo yubuko bwa nabo ogotara chinsemo akwene kengango sirole oyomino Lojinga na bange babere wasomurubiri wensa kendo chinga Klaus Nyakeza taba good morning team Nsakia watching you live ogeto Daniel Korwa South Bigo ikakia nungobo Samaro Tunda Ocharu William good morning Korwa igasensi kisini ko locked in Dani lojinga Dan M Tuva Agwata live watching from Konate wow Hilda Kwamboka watching live from Iringa lochinga embusuro engia korubonchari wa manchani kondani Erika Yega korua kenyorora keboye bumaria komokomo lochinga ombongi Stevo good morning watching live from Mombasa lochinga jiria kiruwa korua ngumbu manama Barin Kingdom Moika Kisi County Kanyimbo Mwakege Village na bibuli bane Samuel Ongeri na my mama Masi Mariana Ongeri na bana bane Masi na Mark na my husband Ben na bantu bonsi batuwaleli tukoligando chinga John Arisi Mukabwa out there watching live Ensaki hadi tamati eno kumochere watching live from Isabania boda wakire binyasai unganche na benkorali tukoligi yanko wanelia staff toka na barogwega emeremo Customs Kenya na Customs Tanzania batuwale chinga gichingia na bogo bali ba boda hill obera kubaganilinga babe bagotwara chinga kindo chinga alotamanga masomo exams iko katika kona endo chinga bogo Ombori Calvin atenga from Lolongo na tuko tumurubiri wensakia okay mbia mano sana sibal magenda tako bati murubiri wensakia bono mambe na boigo kulika ujumbe chaina sikulinde wekiraga abuni gotwa kole ntunde ntangani yotarabe togo so asenseme yakabere studio to sio mechi doka keigo to kuirana ntobe to kumulikira amagazeti yeli tukulia rero kironda bengo gwetia gwetere gazeti ya Daily Nation na nche boigo nimbengo mokera gazeti area ya The Standard to basauska to baskonyegera kwentore asika getali ege tambe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oisokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsaisano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebirnenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomogusi nyangweso ni ngenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjirerio nanjire kera ritukuri Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu bunaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwerega obunobukano obukano mbwa gatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenchende umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne igabare ko mwachinga njo n'cyumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituku lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera nomoiroroye rituko ria ijuma chinsaisano nemo chiamugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na bo ogututarira sikia bisichito. Ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy. Ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ne ano mwana bw'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono kyanga ky'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntubanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha sema Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibabwanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sema Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ubuna butambe kurumu cy'ubusongo edukane yemuyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinkira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi
Asichinambechi, Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi. Ine ayenomo Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Esukuru yokwegelio Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburi yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa iwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mucho busongo nige kurukwa sha ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original nerigoririanse gora tiles ya marbles chichuma chukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi chukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukanirwa ni computer. Na bwoko bakire simi ase namba enoti isano na ibere, enoti isato kianda inye, isato kianda, isano na ibere ibere. Sha Ceramics for hardware and sanitary. Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyo muchokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso
nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chimashini chekerero chubumanyi bwa igoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Alright, manje muri area yangu aligane go ikasentunda ya kabere chiga kitanda kosanga emyomorobere bwensa kyabona mambya asentunde yiga tukumurikira amagazeti ili tukolera kero mumurikire gazeti ni ya Daily Nation page ntangani akendoche umurikibe gazeti ya murikirete abagwataniye bari bare ange no morai wense na kibono barachikoba bakoyenyorera lisa mararinene kabisa kubatikana no murubiria UHC akendo chamarikirete nga omosubati mwende gatabaki oyole omurugyo ya Dr. David Ndi oyiboigo oromosemia omunene asensemeria uchumi gocha ase omorai wense boigana marikirete Dr. David Ndi oyo ole a member asensemeria Council of Economic Advisors ase nekirengani go arachikoba kako konyeka gwetera ase omurubiri yo UHC boigo Mr. Adil Kawaja oyuboigo orumunyakirgo asensemeria Safaricom PLC oyuboigo ole omostari mutu ase okora omurubiri yo gutumika technology boiga sepeji ntangani nemurikirete ngakibono asensemeria abanyanyimbo na kibako iralia kichinga kibako kirana obakoreri bwabo asechipara kere murikete nga oyo kabeire munachibi no munene David Maraga na kibono kubatkana no roboti robetero gusangirira igoro yo gukora ubukurumi asechipara na ki amaganire betega kobe kororo ataraba kawekiranirwa wekirabone gabo gasepeje ntangani ane murikete emerobere yo ku mwaka isiko mukonyi bomurai wense Rigathi Gachagua na kibono chise ichagendereire wosangirirwa linde koyanike ngachigo isana Gachagua na chikoba kagwa kwa isiko asepeje ntangani boigo nemurikete na kibono bali babete bakunirirwa 1 million chimisano na ibirene meronge bere kubwatikana no kwenyorera imirimo asichinse chechesko na kibono babete bagwikira na CBC linda kwane kyanga nkoiranirwa bale enibo yabo boiga sepeji ntangani ni murikirete nakiyababwata ni korwa sechi university chiche serikali bachakire chinkwa na chinya ne wizara y'isemi linda kwane kyanga ngukora bale omugiro oyo ogende
mate koene kigwa ayo naro aire obolto ase gazeti ya Daily Nation page entagani kole nendo betoko soma sobime tuimanye amange togoswa masemo kwa gazeti ya The Standard na mange amurekeire animono ase page entagani ke page area jomwal toro chenga engana eirobole tokegima ase gazeti area ya The Standard ngemurekere chenga ni gobono omo konye moraiwen Rigathi Gachagua aligereti asogochugwa kwa isiko kubwatikananga ni kubwatikananga ni chinkuma chigendrete ni go muswada obere okware ni ubene nabo igo babere bakonyora umubaro oikeranete osoisaine anemono asekerenga keligeti ko mwaka isiko Rigathi Gachagua asikorinde bono nigo amabori arenga ningora chikubeka obosingora chikubeka muswado uyo osiyebwe bunge ngwetera asenseme kwa mere serikali bose nensemo elia ya serikali kurwa wetera ase mubunge Kimani Ichung'wah bose nere Junet Mohamed ayunara amabori andate kubori kwa ase gazeti ya The Standard asabo ababunge babere bakobori amabori kubatikananga no moroberio omojia bogo chikorwa egekendo kurwa ase amarero nyo okorwa social health authority sha toskopse kase page ya kabiri gazeti ya The Standard nigo ababunge babere bagotwara chitangutango bwatikananga no moroberio omojia bogo chikorwa ogosira gochia asaba Kenya chinga kibabwate amaroire oshaf yengo bwatikananga nobo tukonwa bere wakorokana anemono chinga kichiria ose amabori abera ko bose menganya bekorokana chinga kichiria chitenda chirigeti ko chikobekwa anemono ase kampuni elira chikwene kingumo roberio bebekirana wetira ase chinchira chieke rero asa mabori andrete amanene asiga kampuni chire omukataba oyone kampuni area Safaricom Covenex Network Solutions na boigo Apiero Limited. Tusikeuso ikase page ya katuka gazeti ya The Standard ndiyo murekeretenga enchira ogo kwaje Destry Mora obwogi kwa birokoreta na korkiminganyi emengi anemono ase ensemo elia yobo chenu bose ensemeria ya yobo chenu amakongu abanyagitali bagwetera kinga kibandrete kobanga bago kora emeremo yabo anemono abanyagitali bali bakwegera bose bamanyekane tenga interns ninga babere korokana kwa emereme menge ingana bere koiranga bagotwara kinga kichinkongu asibono serikali naba ebimbe kwegera abanyagitali bere kubolinga babako bakumulika nabo igomba bakwewe mirimo ere emenge kigima page ya kaniga The Standard kumulikira enchira abanyanyimbo ba KDF bako bakorasa abanyanyimbo balia ba police ose abanyanyimbo babo abaskali babo tambe ananamono chinga kichiria obusagani bokwene kugwa asichinsemo ko watakananga obotuki babeta korwane kiombe usine kamati elia yomo na chibi nomo koro David Maraga etakoro kinga kubwatikananga no utabwatira na okuya igachi abanyanyimbo bekerengo ya KDF nabo igabanyanyimbo babo tambe niga bange bakora sana ingana kuriranga ingana yugo chani kigima pejja gatano gazeti The Standard kumulikiranga enchira abanyanyimbo batayigo itabirana cyangwa bakoranga Rwanda mono guturbania okorobekana ingane kwirira abantu abange gusiria amagima abo page gatano ne gazeti The Standard murekerete enchira kanja bono bosumo Inspector General omojia Douglas Kanja bono abera konyora chinkongwe nkobatikananga n'abantu batagoikirana ase ikigambiro na batabanga enchira betega ochorwa tialenge endonke page gatano kabiri murekerete anamono igoro enchira umukonye murewe Rigathi Gachagua bono arochigo chugwa kwa isiko yenko bwatikananga nigo bono kwatikananga ne chinkuma nigo emiswada yabere kwali nubene yogo chuko mwaka isiko ase bono amabori arenga ningora chikobe kumuswado yogo sio bwe bunge page ya gatano to gazeti The Standard murekerete enchira umuraibwense abete gakora amonchirio
kurwa konyoranga tobete koranga nigo omubunge Okiharu Ndindi Nyoro abere akonyora okwegwa okoboko okonene kurwa orongo rwa Mount Kenya yobete korokananga nere boli orabaga kwegwa okoboko asobotori one kule nigo mukonyo nigo mora wense Dr. William Ruto korokananga gakumwanchira Kindiki kiture Kindiki ochikoba omokonyi oje epeji yakianda gazete The Standard muliketenga nigo bono wizara elia echisemi yabere korwa okoboria obotuki bokorwe asukuru chonsi chechi boarding imensi ya Kenya ile kone kinga abana nko babale asenchira ebwenrete monchumurira on Dizzy TV abo nona bingo ikira omwede kumulikira egazeti ya The Standard inde kwemanya mange nabo kwegolera gazeti elia bonchite Manchimulia tanguira ni wikasi gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere kera omulike gazeti iyo amulikirete agency ya betege kwebwatrania na mangana yo kwena na amabaga yemirimo gocha asechinse chichesko ekero bali babeta koneri kwa chibestia babeta bagwikasi abischinene imimocho Nairobi elinde kobolia babe bakwiranira kwa chibesi chekero mulike gazeti ya mulikireta nene agency ya Vintmark yo ase abakenya bangi babete bakwakana gati chiringi chiribu emyemo ne 20 goika chiringi chiribu emyemo ne 40 askole mega yo wakana chibese cho bakabagotebwa nga nigo maskarabo abere kagukanwa anene abange nigo bamulikiringa nigo babete bakonyora amangana yo gwetera sensemeri mitandao anene chinga ki bamulikirito mutandao o TikTok na ki abasaya bakeba bete bakobeka chi video gose chibicha sensemeri mitandao koro kyanga kibono abantu babere bagotara gocha sinsemo chichia Canada sensemeri ya Kuwait nabo igo Qatar, Finland, Germany, Ireland nabo igo UK ekero muri gazeti ya muri ketenga bonega nigo bali babeta bakoneriwa baganeti babe bakwerenirwa kibesa cyabo ase page ya gatatu manchi muri gelia ni muri kerete ya mateyemo na kigendete na magombo magayo kumusiria umugaka Joseph Ndegwa ekerba muri keritenga nigo umugako yo w'imyaka 53 noyomo abete kagusira chitariki 25 cy'umutinyo gatano limo mwako yiga ase age achete konywa ekinyoga kyaye litkolya marogoba ase kinyoro kirikya njogoini county ya Laikipia anene chinga kichamargobe kerabeteka kwira ninka yaye kulinde tabaga korokana korwa litkeligo nanyana bo nigo botukibwa bere bokorokya ngani go babwate okungusanana no mwana oye oyole emyaka 55 noyomo ase kulinde babete osekige kairera ere komoita nabo igo komotinde kanonya nabo ekero gotukibware bete bogokorekana nigo babete bakonyora amauga ayo mugako yo kere yabete konikyo ngengsanano yabere katiabo nanene ekero mugako yo ndegwa abetega kwimukige tamukyo nabo igo konya chiombe asenkeyo echichalenge chiringi chiribu 40 yemo asekolende abwate 200 yugo chikonya endimero asensemeyo waigo asepeji ya gatatu ne markerete enga kibono asensemeri iyo mo Chinese omyeke oyo bete akagosoerwa ase okogosereria obogima omosani oyo se girlfriend yae ase myaka ebere yaitire ngakibona bete kakobwatukwa ase a bond yechiribu 50 ketro chimuna chiki na kora sensemeri ya Eldoret abete kakobeka amachika matindi wasamaraga matindi gocha ase Mr. Chen Chingyen arinda kwa kyanga ngoikira nale bosibwike gambero nabo iko kugenderera kugambigwa ekinekyo ekera berige kwa nikigwa musacho yo yen oyo bwate myaka 35 neyemo nigo aringa sensemeri erigeyo Marakwet abetega kubiko byara magiga ausechi wikibere magiga
yoko mugosereria Miss Michelle Chemtai Kosgei ase gwetera chat ya WhatsApp asabetega komoenekia nga nigara bega kumuita agusiga kumuita na boigo akendenge y'abanyimbo barabe bagokora Oscar Bosio ikase page ya kane mwanchi muri edeni muri kirite emerobili yoko mwaka isiko mokonyi bumara ibwense anene ekere beriga kwani kibwanganigo ababunge bagenderete gusangireria kisei cyabo hanene asiba mu bwaterenti amamocho y'ubutumiki bobe bwabisi naboigo gotabwatia lichiko naboigo ekatiba ya Kenya ekira beriga kwani kanga ya weekend ebikoro byaye niko byebete bigwetania ekerengo kikeirere nga ensemeli gosegati y'ababunge como goseriria ku mwaka isiko peji ya gatano mwanchi muri enegendete kumurikira ngani yekerwa muri ketenga cinga cyarabega gwa kwa isiko ni garabega kurwa abisiae nabo igota go chigutwara kubwa konde gwensekero mu bunge okimilili Didmas Baraza abereka kwenekia nga niko babwenete gusangiriria kisei emeyemo na 15 nyuma omuswado yo otarabekwa bosi webunge kere yabereka korokana ngao ensemeli omokonyi bumunogeria sebunge nene Gladys Sholei nere nigabereka kwa engane yo okoboko Oscar Busio go ikase page ane ya gatano nalimo ne murikerete engaki committee kora sensemeli yebunge yaberege kobori mu Anthony General Dolcas Odor gotanchirana ko watka chibesa ichiri chi billion ya mone chiringinye nukutaisana nesato ase ogosira ensemeli ya manganalingite obocheno ekira berege kwene kigwanga nigo ase ababwatani bobo chenu babete bakonekia nga gusegwizara yobo chenu nigo yabetege konekia nga umorobilio oyo nigo betego ko agogotemo go system inye nigo yatemetwe asensemeri ya Marsabit na boigo tarakaniti eyo etabeteke go ikirana ase kolinde anigo baichanerite ngaki ensemeri wizara yobo chenu egendete go sukuma chibesa chibe chikobwatwa ase peji ya gatano na kabere ni muri kerete ababwatani ababere bakorokana bare ange no muraiwe nsikigima bare ngene ya mateyaye nabo igati ya bare ko serikali ya Kenya kwanza ngakibono barachiko baba kwenyorera lisamura akobwatkana ne contract ya UHC ekere berege korokana adikawaja nabo Miss Mwende Gachabaki ni gati ya bari bomurikeire barachiko baba gokonyeka wetera ase umorobiriyo ase peji ya gatano na gatatu ne muri kirete okuburo wechibesa gocha ase chi county ya ireire obokoreri koira na magega anene ekero ba muri kirete nga nigo pending bills echichire chi million chi 550 echo cha sinyiro gwikirana ase chi county ase kolende babwate emerobili ya senate mashinani yabeteke gosikigwa gosyo kubatkana ngani gochi besa chitaisaini mwanchu murigerelia ase page yo nongo ikera omoelio bukumurikira magazeti elitukolia rero konde niyo turabeto gosoa senseme ya kabere ya studio tokwirana tobeto kumirana no mugeni welitukolia rero ke turabeto gosanganere amange mwanchu murigerelia Ondizi TV mambi yabono unatekote bimambi yabani gotorato kusanga nere Bishop Lawrence Omambia oyore umunyakerogo bwobo mu bwaba pastor naboigo abakoreri banyasai ase county area ya Kisii ase baraba wikirana amo nere Bishop Peter Ontita korwa ase kanisa ya Truth International Church oyore boigo omokonyi bumuriki oye astrato kumurikira asobwagale anemono igoro yengana elengete omoswado bekire bosio bwe bunge origete kumurikira obokoreri ase chikanisa anemono ekorilinga inchira kebarabe bakomurikira okorikiwa na boigo obokoreri ase kanisa engana be ko talibira linene kolinde karawikira nambabe bakusanganere Frida Keru
Kerubo emambi yabo nabo kwenda gutuma mabuli na bwekerengeri kyao wetera mtandao wetu Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News, wetera mtandao wetu www.ndizitv.net asimambi yabono kitubaganyite bayukirane studio ni tobeto usanga nabrabo asenjira ere ejobo agare korinde abuno turabata kwenda sumutimoko omoke kikarabe bayukirana ntobe tukwirana bose bayukirane nere Frida Kerubo elinde babo sanga nainwe asenjira ere ejobo agare. Ndizi TV obwansu bwomogusi amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria korwa bowenia wetrasa marioga yokorwa ase chinse cheisko ngorwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringoriwa nech machine chaito Ngorokros Mora daktari korwe company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karagwa chine ntogwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansira umutu mpaka inse na ikigo totengikere bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo murekere yarora mechando kyabwate twaba mariogo itongo ikare mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simu na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bundi bwense kara bwakire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ari chronic nkonyarwari tole